Rat chari party aphan kepathe ajoine hem isi mate donrap angbong kacheheno mate kachesorsar pen hem isi donrap angbong isi tomon keheno kejap ason mandetlo. Lasonsi kedamtang There niphai 21 arni APHLC IT cell Ajit Rongphar ta MP kilik along BJP pen karjapdun Amarsing Tisso pen Dhansiri MAC Tilottama Hasnu amohor social media along pachethangdundet ajok Diphu Police Station along lamhoi pidetlo. Lapen kedamtang There niphai 21 arni Ajit Rongphar aphan raikom sakhi atum pen Diphu Police Station along vandetlo. Jo pangthang bikoklo lapen There niphai 22 arni APHLC rat chari atum pen Ajit Rongphar le laso amohor ke kaidit kali, bang kaidit tangsi kepo sunchot pu pen BJP IT cell atum aphan lamvoi pithudetlo. Laso aphuthak raikom sakhi atum banghini atum aphan hangdetsi lam chepangsamlo. Lasi me heno a-video haihui tame abangphutin share thap nangne, kalite nangli hem totlun sitame kesung chetong nangkok ta thek, lasi kachere kenangsot. APHLC amaiphu J.I. Kathar aphan ta mohor ke-edit thapsi social media along pachethanglo. Lasi majok ta lapuson mohor edit thap thera social media along pachethang thedetji aphan APHLC Youth Wing chunbang Sarsing Rongpi penta kachiningri pon. Meeting thang de, alangliphan unconditionally si nang rihai ateng. Lasi alangli nang SP tame dak vanglo, nangchingkilo nelitum aphan, nangchingki nangchethan pen ajoksi, pini nelitum mesen me-et pen non nelitum Rongphar sangho abangke, kejok abang longlong. Lalu. Lapen neli kepung thu ma lapu henlo, BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asar bura aphansi kepare. Mo jongsi nangliphan police ma arjulu pulote la nangli supo kaphu hinu than nunde pusi. Asar bura kalima kalang. Seme alangli kaphu hinu kali. Mesen amonit ko koma abang pusi than. La alangli men lake neli pupelo. Sitame alangtum angbong. Alangliphansi kipu di, itum ke donlo pu kachipule he. Tame mo police ma arjulu te alangliphan ke aphu hinu pule nangthan dunde pusi. Amat neli counter dunlo, nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli ke aphu hinu mati. Pakai hini hospital, apa ini, hospital damsi, pine, doctor pen selang MC ta kevang ta. Alangli mesen ke ante. Alangli mesen ke di, mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje det nangji apotlo. Mesen se puson te non ason ke arjap thekthe ke. Oh, lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang, lason alam keningje abang ke lake kahinopik alam pusi neli mathalo, lasi nangtum mathalo abang thandet. Lasi lapuson kevangthuji arni abang lapuson chipupedet. Isupo ke aphu hinu pu nangkipu. Thandet achok. Amen pachini. Labang ke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu jalo hedi. Lasi neliphan hang joisi, neliphan lasonsi media angno ta lason le ningje non, neli, nesopo ke, mane aphu heno pule, nang media angno ningjedun pusonsi neliphan nangpithak. Amat neli pun saro ke di. Amatsi alangli nangthakdun amatsi la medical ta kepontang, check up damtang, yaptang pu amatsi, alangli ba kodu thuyo ya, pi ba. Komat abang pusi nangli sopo ke aphu hinu pu kipu ha? Daniel Teron. Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli kedo arong ali se kedo. Alangli. Nelitum ke don yang no neli ni sarpi asopo lo. Ante nangli sopo aphan lapuson nangkipu pipon nangli abang, pilo pu no. Neli abang kepuji abang ke lason nangkepupi abang ke kopi apotsi nangkelang selet ma koson ma pu abangsi neli ning kipu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta ne, aphu heno ne jat de. Itum chini. Chini pame, madu ta chini pame. Jongsi aphu heno puson tangte, non ason ke arjap dei ke mati. Damthap damthui ke mati. Ako APHLC IT cell ke klem un-e dei. La matha peme bor, matha peme pensi labangso alam ke nangpu nangji apotlo. Lasi labangso ne kipu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpipek nangkokpo. Athema ne non iphu heno ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta chu thek peme, lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke Labang ke diya nangchohangvek nangji. Yes, ahok lo. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samse lake. Lake de ekdom neli ta ning oi-pik alam lo. Lasi amohet neli pulo ke dei. Amohet neli pulo ke dei. Nang majok a-party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji pusi. Lasi non ke la alangli ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangtum ke BJP, alang ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu khei no pu nangpulo ma. La matha memelo, arju memelo. Alangli ke ekdom mesen amonit, nelitum active amonit lake. Kadokave rong berong thap ta arju tame.